Kalau bicaranya mah takpor bandar. Hah? Telur dadar? Gua masuk aja telur ceplok. Pala lu meletak telur dadar. Bandar. Lu badan tebel, kuping tebel juga lu. Ah, sambel. Gua mah nggak kedoyan pedas. Wah, bodo amat. Ayo, Pik. Keburu penter nih mataharinya. Ayolah, buru-buru amat sih, Bang. Emang mau kemana? Kan kita ketemu lari pagi di Halim. Dah ngeledek. Gue lari susah. Bangun juga susah. Gue belum bangun nih dari kemarin. Mau lo apa sih, Bang? Justru itu, makanya lu mau gua ajak olahraga biar lu sehat, nggak gampang kena virus. Kita kudu biasa pola hidup sehat, Pik. Caranya gimana, Bang? Gini caranya. Yang pertama, kita kudu ngelakuin aktivitas fisik selama 30 menit dalam sehari. Terus yang kedua, kita juga makanannya nih, Pik. 4 sehat, 5 sempurna. Nah, yang ketiga nih, kita kudu istirahat yang cukup biar badan kita makin sehat, makin bugar. Kayak gitu, Pik. Oh. Paham lu? Lah, kagak. Ah, yaudah yuk. Tapi di sana banyak dadanan kan, Bang? Makan mulu pikiran lu. Meleduk tuh perut lu. Ah, itu dong, gua mau pulang dulu, lapar gua. Lah, nggak bisa lari tuh. Wah, masak jangan-jangan emaknya nih. Ah, gua ikut makan dah.